Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Ja me räägime täna tegelikult jälle oma mõtetest ja me räägime seda, kuidas meie mõtted meid kujundavad. Sest et mõtted ei ole lihtsalt mingisugune abstraktne asi. Mõtted on väga selgelt tegelikult midagi, et need mõtted, mida me mõtleme, see tegelikult kujundab meie elu. See kujundab tegelikult seda, milliseks inimeseks me välja kujuneme. Sest kui me võtame mõned inimesed, nad mõtlevad kogu aeg endast väga madalaid mõtteid ja kuidagi negatiivseid mõtteid ja et ma ei suuda ja ma ei oska ja ma ei saa. Ja tegelikult tänu nendele mõtetele, need on nagu mingisugused kõrgistused nende elus, et nad kunagi ei jõua sellesse täispotentsiaali, mis tegelikult Jumalal nende jaoks on. Nad võib-olla nad kindlasti suudaksid ja nad saaksid, aga nad ei tõuse sellesse kohta. Miks? Kahjuks sest et nad on mõelnud valesi mõtteid. Ja samas jällegi mõned inimesed on, nad kogu aeg mõtlevad endast hästi kõrgelt. Nad kogu aeg mõtlevad, mina oskan ja mina saan ja mina suudan. Aga nad mõtlevad nagu üle selle isegi, mis Jumalal nende jaoks on. Siis see tegelikult on jälle probleem, sest et see lükkab inimese uhkusesse. Ja ta arvab endast rohkem, kui ta tegelikult on. Mis potentsiaal temas tegelikult on. Nii et me peame, ja jälle, miks me peame võtma Jumala mõtted, mis tähendab Jumala sõna, panema, nagu me oleme rääkinud, et mõelda Jumala sõna peale. Sest et kui me paneme Jumala sõna oma mõtetesse, nüüd me käime selle keskteel. Sest et nüüd me leiame selle, mille jaoks Jumal on meid tegelikult kutsunud. Amen. Mis on see jumalik potentsiaal meie elus? Mis on need asjad, mida Jumal tahab, et me teeksime? Nüüd me leiame need asjad Jumala sõnast ja nüüd, kui me mõtleme nendele asjadele, nüüd me saame seda ka elama ja seda teostama. Amen. Ma loen Rooma kirja 12. peatükist ja esimesest salmist. Ja siin Paulus ütleb meile kõigile, täpselt neile ka, kes on abielus. Ja. Ma manitsen teid nüüd vennad, kindlasti ka õedeks. Jumala suure südamliku halastuse tõttu andma oma ihud elavaks, pühaks ja Jumala meelepäraseks ohvriks. See olgu teie mõistlik Jumala teenistus. Ja ärge saage selle maailma sarnaseks, vaid muutuge teiseks oma meele uuendamise teel, et te uuriksite, mis on Jumala hea, ja meelepärane ja täielik tahtmine. Nüüd, kui ta ütleb, et ärge saage selle maailma sarnaseks, siis järelikult me kogeme ka survet. Ja see on tegelikult, millele isegi mõned tõlked just siis viitavadki, et meid üritakse nagu öeldakse vormida. Ma arvan, et enamus on võib-olla jõuluajal ikka teinud piparkooke, siis on ka, sa võtad selle piparkoogi vormi ja sa oled selle taima seal valmis rullinud ja vajutad selle ja sa saad just täpselt sellise kuju, nagu sa, selle, mis on see vorm on. Nüüd sellel maailmal on ka meie jaoks üks vorm pandud. Ja milliseks ta tahab meid vormida. Just, et me oleksime konfliktsed, me oleksime meil oleks abielus lahkmeel, meil oleks segadus, meil oleks probleemid, meil oleks pinged ja lõpuks, kui see vorm on, siis sellel on ka negatiivsed tagajärjed. Abielud lähevad katki, erinevad asjad juhtuvad inimeste eludes ja see on tegelikult see, mis on maailmas toimumas. Vahest ma isegi olen mõelnud, et inimesed lähevad ka isegi kristlastena maailma inimeste koolitustele. Ma ütlen neile, kes koolitavad mingisugust suhte koolitused ja kuidas siis seda, ja nad isegi ei ütle enam abielu, vaid ütle veel lihtsalt mingi suhe. Nagu öeldakse, iga üks elab kellega koos parasse, kui nii nagu juhtub. Ja. Nüüd juba see mentaliteet on minu jaoks väga vale. Ja. Nagu öeldakse, ma kristlasena ei taha ka, me ei nimeta seda suhte saateks. Ei. Me nimetame seda abielu saateks just, et ta edukaks abieluks, sest et see on oluline, et Jumal tahab, et oleks sõlmitud konkreetne abielu leping kahe inimese vahel, kes tõesti armastavad ja teavad, et nad peavad koos elama ja koos Jumalat teenima. Ja see on just väga oluline asi see, et me ei saa võtta maailma koolitustest nendele malle ja eeskujusid, kuidas oma abielu ehitada. Ei. Sest me võtame siis ju ühe vale vormi. Ja see on see vorm, mis meid viib valesse suunde ja valed asjad hakkavad juhtuma meie eludes. Ja täpselt just nii Jumala sõna ütlebki, et ärge saage selle maailma sarnaseks, vaid muutuge teiseks. Ja oma meele uuendamise teel. Nüüd see räägib just sellest, et meie mõtleme peab teistsuguseks minema, kui ta on ennem olnud. Nii et see pagas, mis meil on kaasas, vast meil on ütleb, et mul on elukogemused ja asjad. Kui nad ei ole Jumala sõnaga kooskõlas, siis me peame need hülgama.
Ja vaata, vahel mõne inimese elukogemused võivad olla väga valed ja väga valed arusaamad ja neil on vaja, nagu öeldakse, alanduda Jumala sõna ette. Mm-hmm. See on üks väga oluline asi ka just, et me laseme sellel Jumala sõnal muuta ennast. Et me esitame küsimusi, et nagu öeldakse, kas see arusaam, see suhtumine, see mõttemail, mis mul on, kas see on õige? Mm-hmm. Ja kui ma näen, et see ei ole õige, siis ma olen valmis omaks võtma selle mõttemalli, mis on Jumalal. Ja see peaks olema viis ka, kuidas me üldse, kui me piiblit loeme ja ütleme, ütlusi kuulame, siis me ei ole selles mõttes lihtsalt otsimas midagi uut ja põnevat, vaid me otsime ka seda, mis ma pean muutma, mida ma tean teistmoodi tegema, sest et sageli inimesed ei saa oma elus võib-olla tulemusi just ka sellepärast, et nad teevad asju kogu aeg ühte moodi. Ja kui sa teed asja täpselt samamoodi ja sa ei ole aastaid tulemusi saanud, siis on väga loogiline, et sa ei saa neid tulemusi, kui sa jätkad samamoodi. Ja sa pead midagi arvatasti teistmoodi tegema. Mm-hmm. Me midagi pead muutma, midagi peab teistmoodi olema. Ja see on see sama arusaam ka, et kui me näeme näeks abielu kontekstis, meil on probleemid, meil on pinged, meil on konfliktid, siis me peame midagi tegema teistmoodi, et neid kõrvaldada oma abielust. Nüüd meil ongi vaja leida see, mis see teistmoodi on ja see tähendab ka sageli just meie oma mõtlemallide muutmist. Ma loen ühe vana testamendi kirjakoha ja see on õpetus sõnade 23.6. Nüüd meie eesti keelne tõlge ei toogu seda kohe välja, aga ma loen selle alguses siiski ette. Ta ütleb, et ära söö kadede leiba ja ära ihalda tema maiuspalu, sest ta on niisugune, kes arvestab ise ennast. Söö ja joo, ütleb ta sulle, aga ta süda ei ole sinuga. Nüüd selle 7. salmi algusest ingliskeelne King James tõlge ja tegelikult päris mitmed teised tõlked ütlevad hoopis sellisel kombel. Ütleb, et ta on selline, nagu ta mõtleb oma südames. Nüüd see on väga oluline asi. Me näeme, et see inimene, ta räägib ühest kadedast inimesest ja ta on selline, nagu ta mõtleb oma südames. Läheb seda, et järelikult meie mõtlemine kujundab meid teatüüpi inimeseks. Vahest mõni inimene ütleb, et ta on lihtsalt selline inimene, ta on sükkene nahaalne ja kade ja ta on kuidagi konfliktne inimene. Millest see hakandma peale? Tema mõtlemisest. Kui ta muudab oma mõtlemise, siis ta ka inimesena võib muutuda. See ei ole niimoodi, et määratud, et lihtsalt mõned inimesed on sündinud sükseks ja mõned inimesed on selliseks sündinud ja mis me ikka teha nendega. Ei, see ei ole päris nii. Vähest isegi maailmas on üks väga kurb ütlemine, mis me kristlasena peaksime aru saama, see ei ole nii, et kui keegi on, et joodikud ei aita miski muu kui ainult haud. Mõned ütlevad niimoodi. Nüüd see muuses Jumala sõna kontekstis ei vasta tõele. Kui tema ka muudab oma mõtlemise, siis ka temal on võimalik muutuda enne, kui ta sureb. Ja see on samamoodi ka erinevad muud asjad, mis on inimeste ellu kujunenud, mingid negatiivsed asjad, need võivad muutuda, kui nad muudavad oma mõtlemise. Ja hämmastav on see, jäme ots on nende käes. See ei ole see, et nad peavad ootama, millal Jumal ükskord tuleb ja teeb ja mis iganes. Ta ütleb, et meie võime muutuda teissuguseks. Meie võime muuta oma abielu, kui see tänasel päeval ei ole väga hea ja kena. Siis on asjad võimalik muuta ja üks väga oluline element on see, et me võime seda teha muutes oma mõtlemise. Ja selle mõtlemise koha pealt üks väga hea kirjakoht, mis on ka väga tuntud tegelikult meile kõigile, on Joosua esimeses peatükis. Ja 8. salmis Jumal ütleb siis Joosuale, ütleb, et ärgu lahkugu see käsuõpetuse raamat, viidates Jumala sõnale tegelikult, sinu suust vaid mõtle sellele, millele Jumala sõnale, et sa peaks seda rääkima ja sa peaks sellele mõtlema. Ja ütleb ka, et vaid mõtle sellele päeval ja öösel. Noh, mis see tähendab? Me mõtleme, et noh, öösel ma ju magan. Ja aga selles mõttes, et nii palju, kus juures meie vaim ei maga. See on üks huvitav asi. Et meie vaim, kui me täidame ennast Jumala sõnaga, siis tegelikult isegi selle algul meie ihu puhkab ja nii-öelda magab, siis meie vaim on ikkagi aktiivne ja isegi võib suhelda Jumalaga, nii et sellele üle piire. Aga mõtle sellele päeval ja öösel, ütleb, see tähendab kogu aeg, nii kaua kui sa oled teadlik, nii-öelda, sa mõtle Jumala sõnale ja ütleb, miks, et sa peaksid hoolsasti kõike, mis sinna on kirjutatud, mis tähendab seda, et kui me ei mõtle Jumala sõna peale, siis me ka ei ole potentsiaalis, et seda teha, et seda elada, et sellele kuuletuda. See tähendab jälle, see on üks huvitav asi, kõik algab meie mõtetest.
Me võib-olla liiga vähe pöörame tähelepanu sellele oma mõtte nii-öelda mõttemallidele ja mõttelaadidele ja mis üldse meie kahe kõrva vahel toimub. Me pööra sellele piisavalt tähelepanu, sest et kõik algab sellest, millele ma mõtlen. See, kuidas ma mõtlen ja mida ma mõtlen, see tegelikult mõjutab seda, mida ma hakkan tegema ja kuidas ma elan. Nii et see on ülimalt oluline, et me mõtleksime Jumala sõnale ja ütleb ka, et sa siis peaksid hoolsasti kõike, mis sinna on kirjutatud, sest siis õnnestub su teekond ja siis on sul korda minek. Mis tähendab ka seda, et kui ma ei mõtle Jumala sõna peale, kui mu mõttes ei ole Jumala sõna, siis esiteks ta ütleb, kui me nüüd sellele kirjakohale siin toetume, mul ei õnnestu mu teekond. Mul ei ole korda minekut. Ja tegelikult Jumala tahe ei teostu minu elus. Sest jälle, kui ma mõtlen muude asjade peale, siis ja kui ma mõtlen Jumala sõna peale, mis on Jumala tahe minu jaoks, nüüd ma ei tee ka seda. Kui ma ei pane seda Jumala tahet oma mõtetesse, siis ma ka ei teosta seda. See tähendab, et kui ma mõtlen muudele asjadele, siis tegelikult minu elu ei tooda seda, mida ta peaks tootma tegelikult. Et see on nii oluline, et nagu siuke tunne, et tahaks, et me kõik mõistaks, kui oluline see on, millele me laseme. En, nagu mõelda, just laseme, sest et see on meie teha, nagu me oleme rääkinud ka, meie mõtted on meie enda meelevallas. Mina otsustan seda, millele ma mõtlen ja millele ma ei mõtle. Nii et kui oluline see on ülimalt oluline, sest et sellest sõltub tegelikult kogu meie elu nii-öelda see lõptulemus, kuhu me jõuame oma elus ja mida me tegelikult saavutame oma elus, see, millele ma mõtlen. Sest et kõik jälle, me tahame kõik, et meil oleksid head abielud ja kordelinud abielud, aga nüüd jälle sellele kirjakohale toetades, millele ma mõtlen. Kui ma mõtlen negatiivsetele asjadele, kui ma mõtlen kogu aeg sellele, mida mu abikaasa valesti tegi ja mida ta valesti ütles ja miks ta seal see mulle ei meeldinud ja too mulle. Ja kui me kogu aeg mõtleme nende asjade peale, meie abielu ei ole edukas. Kindlasti mitte, sest et esiteks ma nii öelda, ma fokusseerin oma mõtted ainult negatiivsetele asjadele. Järelikult see, mida ma ka, mis on minu elu tulem, on negatiivne. Aga kui ma võtan Jumala mõtted ja räägin seda ja mõtlen seda, mis Jumal ütleb minu kohta ja mu abikaasa kohta, siis nüüd ma lõikan seda vilja ja nüüd ma elan seda elu, mida tegelikult Jumal oma sõnas räägib. Nii et mis on meie kahe kõrva vahel, see on olulisem, kui me oskame arvata tegelikult. Ja ma loeks ka Filippi kirjast 4. peatükist ja 8. salmist ja seal ütleb viimaks vennad, kõik, mis on tõsine, või tegelikult ta ütleb, mis on tõde. Ja jälle, kui me mõtleme seda, mis on tõde, Jumala sõna on tõde, ütleb Piibel. Järelikult, kõik, mis on tõde, kõik, mis on aus, kõik, mis on õige, mis on kasin, mis tähendab ka enesekontrolli, mis on armas, mis on hea kuulda, mitte halb kuulda, mis on hea kuulda, kui vooruslik komme kiituse väärt, sellele mõtelge. Ja ütleb ka laiendatud tõlkes just, et fikseerige oma mõtted sellele. Millele ma pean oma mõtted fikseerima? Sellele, mis on tõde. Mis ongi Jumala sõna? Jumala sõna on absoluutne tõde. Nii et kui ma fikseerin oma mõtted Jumala sõnale, nüüd ma mõtlen millelegi alati, mis on tõde. Me peame mõtlema, mis on aus. Kas see, millele ma mõtlen, kas see on isegi aus selle teise inimese suhtes? Ma pean mõtlema, mis on õige, sest et vahest me mõtleme üksteisest asju, mis ei ole isegi õige. Meil ei ole isegi õigust mõelda seda, sest et me ei isegi oma võib-olla täieliku infot selle asja suhtes. Me ei näe teise inimese südamesse. Me võib-olla nägime mingisugust välist, mingisugust reaktsiooni või kuulsime mingit sõnu, aga me ei tea seda, mis tegelikult on selle asja taga. Kas see on isegi õige, mida me temast mõtleme? Kas see asi, mis ma mõtlen, kas see väljendab ja see, et mul on enesekontroll? See, et kas ma suudan nii-öelda oma emotsioone ja oma tunded nii-öelda vaos hoida ja hoida neid õiges kohas. Sest et mõni, kui ta hakkab mõtlema negatiivseid mõtteid, kõik asi plahvatab. Ja on tüli ja on riid ja on kõike muud. Ja me peame õppima ka nii-öelda käima enesekontrollis. Et me kontrollime oma tunded ja oma emotsioone. Ta ütleb, et me peame fikseerima oma mõtted nendele asjadele. Ja kui me seda teeme, kõik need head ja õiged asjad, mis Jumal siin toob välja,
siis see lõpptulemus on hea. See lõpptulemus on see, millest Jumala sõna räägib ja see, mida me ise naudime. Amen. Ma loen Jeremia raamatust ühe huvitava kirjakoha, mis toob päris hea võrdpildi tegelikult sellesse teemasse. Ja see on Jeremia 18:2. Ja Jumala sõna ütleb siin, tõuse ja mine alla potissepa kotta ja ma annan seal sulle kuulda oma sõnu. Siis ma läkitasin ja läksin alla potissepa kotta ja vaatada tegi tööd poti kedra juures. Ja kui astja, mida ta savist tegi, potissepa käes rikki läks, siis ta tegi sellest jälle teise astja, nagu potissepa silmis õigem näis olevat. Siis tuli mulle Jehova sõna, ta ütles, kas mina ei või teiega teha nõnda, nagu see potissep? Oh, Iisraeli sugu, ütleb Jehova, vaata otse, kus savi potissepa käes, nõnda olete teie minu käes Iisraeli sugu. Nüüd, miks ma seda sõna või kirja kohta kasutan, on just see sama, et üks asi, kui me mõtleme potissepa peale, siis see, kes neid potte teeb, võibolla see ei ole väga tuntud ametena sel päeval, aga tema siis savis selle kedra peal siis, kus see keerleb see pott. Alguses on see savitükk tegelikult rohkem isegi, mis seal keerleb ja siis ta hakkab seda vormima. Siis kõigepealt tema mõtetes on see, missugust potti ta tahab teha või anumatsa tahab seha. Ta on selle enda jaoks juba läbi mõelnud või vähemalt selle asja käigus. Ta on juba mingid mõtted, kuule sellise kujuga, sellise vormiga, sellist moodi ma hakkan seda tegema. Ja nüüd ta hakkab seda teostama. Ja ta nüüd võrdleb nüüd seda sama, kuidas Jumal hakkab meid teostama, ehk siis meid vormima. Ja mis asi, mis hakkas peale? Temal olime meie mõttes. Ehk siis me näeme ka sellest mõttest hakkas see, mis sai ka konkreetseks reaalsuseks. Nüüd Jumal on meid loonud enda sarnaseks. Ja meie võime ka oma elus nii-öelda asju luua sellisel viisil just, et midagi on meie mõtetes ja nüüd see saab lõpuks tehtud. Ja tegelikult, kui mõelda üldse igasuguste leiutiste ja ka asjade ja esemete peale, mis meie ümber on, mis inimesed on ütleme teinud, need on kunagi olnud kellegi mõtetes. Keegi on mõelnud kas või selle tooli peale, missugune ta võiks olla, ta hakkas seda kujundama ja lasi selle valmis teha. Ja me näeme, see on kellegi mõtetes see on olnud ja see on saanud mingisuguseks konkreetseks füüsiliseks asjaks. Et samamoodi ka meie võime oma enda elus, ka abielus, mõelda teatud asju, mõtiskleda enda asjade üle ja need saavad ka hiljem reaalsuseks. Aga oluline on see, et võtta just siin see, et Jumala mõttes oli siis sama, oleme meie, missuguseks tahab luua. Et me saame aru just, et me ei loo seda, mis meile pähe tuleb ja mis meie lihtsalt oma egoga tahaks välja mõelda, vaid me loome seda, mida Jumal tahab meis luua. Just ka, et missugune ta tahab, et meie abiel oleks. See on väga oluline see, et nagu kinni püüda just see, et mis on Jumala plaan meie jaoks, mis on Jumala eesmärk. Ja see on see kirjakoht, millega ma isegi alustasime just, et me teaksime, mis on Jumala hea, meelepärane ja täieline tahtmine, mis on see täielik või täiuslik tahe Jumala jaoks ja tähendab Jumalal meie jaoks. Ja kui me oleme selle kinni püüdnud, üks on see, et me leiame Jumala sõnast selle ja teine on see, mis ta meile ka isiklikult südamesse vannab. Ja kui nüüd me neid mõtteid mõtleme, siis me hakkame neid ka asju teostama. Ja see on see, mis kujundab meie elu. Et eduka abielu nii-öelda võti on sageli see, et see hakkab peale sellest mõttest, mille võtame Jumala sõnast ja kujundame selle oma ellu. Et see on see, mis moodi me peame igaüks mõtlema sellisel kombel. Ja näiteks ka siin üks asi, siis tasub meeles pidada, et me peame aru saama, et kui me loeme mõningaid raamatud, siis need kujundavad meis midagi. Ja sellepärast kristlasena me peame väga tõsiselt valima, mida me loeme. Ja ma ei loe ka mingisugust mõtetud ilukirjandust, milles ei ole tegelikult sisukad sisu ka. Ja milles need inimesed, kes on seda kirjutanud, nemad on pannud sinna oma mõtted. Ja neil on teatud eeskujud ja teatud printsiibid ja teatud arusaamad, mis nemad sinna kirja panevad. Ja tegelikult, kui mina neid loen ja neid tõesti oma südamesse võtan, siis need kujundavad neid samu arusaamiga minus. Aga kui ma ei taha neid asju näha oma elus tegelikult, mis ta sinna kirjutanud on, siis ma parem ei loe seda. Ja parem on võtta Jumala sõna ja süvida ja süveneda sellesse ja lasta sellel kujundada enesesse õiged pildid ja õiged arusaamad. Sest see on see, mis ma tahan näha oma elus. Et see ongi see sama, et me peame sellisel kombel aru saama, et mõtted ei ole mis ta üks ta kõik. Või samuti ka, kui ma tõin juba siia raamatud välja, toome siia juurde filmid,
telesaated ja noh, tänasel päeval mitte on telesaated, vaid räägime ka kõigist videomaterjalist, mida inimesed vaatavad siis internetis. Mm-hmm. Need mõjutavad meid. Ja kui me laseme nendel mõttemallidel ja asjadel, mis nendes filmides või videodes, mis me on enda ellu kuhjuda nii-öelda ja just mõjutada väga otseselt, siis me kujundame ka oma enda elu selliseks, nagu need filmides on. Mm-hmm, mm-hmm. Ja kristlane, kes vaatab seebikaid ja naudib neid ja neid hoolega vaatab, ta kujundab selle sama seebika oma ellu ja isegi lausa kurv võib olla isegi oma abiellu. Oh, yeah. Ja ta hakkab ootama oma abikaasalt just samasuguseid asju, samasuguseid käitumismalle ja samasuguseid asju, nagu seal nendes filmides oli. Ja kui see sellisel kombel me ehitame oma abielu, siis me oleme väga halvale alusel ennast ehitanud, sest mis nendes seebikates on? Esiteks, üks asi on see, et kogu see asi on etendus. Mm-hmm. Eks siis see on nii-öelda üks asi, kus nad võib-olla mängivad seda ilusat, toredat käitumist ja ilusaid võib-olla suhted ja alati ei olegi ilusat suhted. Mm-hmm. Tegelikult väga saajasti on hoopis see, et üks lahkub, teine läheb ja mis iganes üks vihastab ja elab oma emotsioonid teise peale välja ja kõik see asjad juhtuvad seal. Ja kas me tahame seda oma ellu? Kui me seda vaatame ja jälgime, siis me laseme selle enda ellu. Sellepärast on tark valida, mida me vaatame, mida me loeme. Ja oluline on see, kelle poti, keda peale me hüppame. Ja, täpselt. Sest et seal on kaks poti, nii-öelda seda lauakest, kuhu peale me saame hüppata. Üks on Jumala oma, aga teine on kuradi oma või mm-hmm. maailma oma, sest ta ütleb, et me ei laseks ennast maailmal vormida, eks ole. Mm-hmm. Vaid hüppa sinna Jumala, sinna poti kedra peale, eks ole, lase Jumalale ennast vormida. Mm-hmm. Sest et jälle, kui me räägime mõtetest, samamoodi nagu sa ütlesid ka, et me saame võtta ka need maailma mõtted, me saame võtta ka need nii-öelda isegi täitsa kuratlikud mõtted. Mis ongi negatiivsed mõtted minu abikaasa kohta. Me võime need võtta oma mõtetesse ja neid kedrata ja neid mõelda ja lasta nendel suuremaks ja suuremaks minna, sest et me kõik teame seda, et alguses mingi mõte võib olla väike. Aga mida rohkem me laseme sellel kedrata, see on nagu üks lumevall. See läheb suuremaks ja suuremaks. Mida kauem see asi meie mõtetes keerleb, seda suuremaks asi läheb tegelikult. Ja miks on isegi on see ütluseks ole, et sa teed sääsest elevandi? Miks? Sest et sa võib-olla alguses on nagu see sääsk seal mõtetes. On ju. Aga kui me laseme sellel asjal ringleda kahe kõrva vahel, siis tegelikult lõpuks on see nagu see elevant ja nii suur ja me mõtleme, et see on üks võimatu olukord ja see on üks lahendamatu situatsioon. Tegelikult ei ole. Me oleme uskumas midagi, mis on vale tegelikult. Ja see ongi see, et me peame võtma need Jumala mõtted, sest et need on need, mis toodavad meie elus elu ja rahu ka meie abieludes. Et võtta need positiivsed mõtted oma abikaasa kohta ja mõelda neid mõtted. Ja jälle isegi need positiivsed mõtted, kui me võtame isegi selle positiivse, ta on ka võib-olla algus väike, aga kui me mõtleme nende heade ja positiivsete asjade peale, need ka lähevad suuremaks ja nad lähevad ainult paremaks ja me tegelikult õpime ka rohkem hindama oma abikaasat, nägema neid positiivseid asju, näha neid häid asju, mis on tehtud ja mis on öeldud ja lihtsalt seda, et Jumal ütleb oma sõnas, et tegelikult meie abikaasat on nagu üks varandus ja me peame seda mõistma, me peame seda uskuma, sest et jälle me saame uskuda kas Jumalat ja me saame uskuda ka kuradit, kui me valime seda, absoluutselt. Kui me usume negatiivseid mõtteid ja negatiivseid asju, mis meile pakutakse, me usume kuradit ja tegelikult me võime lõppeda sellega, et me teenime hoopis kuradit ja mitte Jumalat. Amen. Ja see on üks kurb asi, sest et me ikkagi peaksime teenima Jumalat oma eluga. Aga ma loen Jakoobuse kirja esimesest peatükist ja 22. salmist. Ütleb, et aga olge sõna tegijad ja mitte üksipenis kuulijad ise endid pettes. Nüüd see on üks huvitav asi siin ka, mis Paulus toob välja Jumala sõna või Jumala vaimu õhutusel. Ütleb seda, et kui me ainult kuulame ja me ei tee seda, mida me kuuleme, siis me petame ise endid. See on hämmastav, et me võime elada tegelikult ühes pettuses kogu aeg, kui me ei rakenda Jumala sõna. Ja ütleb, et sest kui keegi on sõna kuulja ja mitte tegija, siis on ta mehe sarnane, kes vaatab oma ihuliku palet peeglis. Ta vaatas ennast, läks minema ja unustas varsti, mis sugune ta oli. Sest et see on hämmastav, et inimene võib tulla ja istuda tegelikult ja kuulda Jumala sõna, aga kui ta seda ei rakenda, siis tegelikult see kaob ära väga ruttu.
see nagu öeldakse, et nagu hane selga vesi, eks ole, et see lihtsalt vajub sealt maha ja kõik, et see on unustatud, et inimene võib tulla koosolekust koosoleku ja tegelikult peale koosolekut ta on kõik juba peaaegu unustanud, mis räägiti, sest ta ei ole otsustanud, et seda rakendada. Ja ütleb, et aga kes vabaduse täiusliku käsu sisse kummardades on vaadanud ja jääb selle juurde, ei ole unustav kuulja, vaid on teo tegija. See on õnnis oma tegemises. See tähendab seda, et kui me teeme Jumala sõna, nüüd me oleme õnnistatud. See toob õnnistuse meie ellu, kui me teeme, kui me ainult ei kuula, vaid me ka rakendame seda sõna. Ja ütleb, et kui keegi arvab, Jumalat teenivad. Ja nüüd laiendatud tõlge toob välja siin ka vagalt kinni pidades välistest kohustustes. Nüüd inimesed võivad arvata, ma teenin Jumalat, ma tulen kogudusse, ma isegi võibolla aitan kuskil, ma teen midagi koguduses. Aga see on kõik tegelikult, need on välised kohustused. Aga mis ta ütleb, kui keegi arvab Jumalat teenivad ja ei talitse oma keelt, vaid petab oma südant, selle Jumala teenistus on tühine või nagu ütleb ka ingliskeeles väärtusetu, kasutu ja viljatu. Mis see tähendab? Ta toob üle selle, et me tuleme kogudusse isegi teenime ja teeme midagi head, see, mida me räägime. Ja see on otseselt nii-öelda seoses sellega, mida me mõtleme. Sest et see, mida me mõtleme, see tuleb välja meie suust. Ja kui me ei talitse oma keelt või see, et me räägime negatiivsed asju, me räägime valesi asju, me räägime valesi asju kui oma abikaasa suhtes, tegelikult ta ütleb, et meie Jumala teenistus on väärtusetu, kasutu ja viljatu. Ja ta ütleb, et puhas ja laitmatu Jumala teenistus Jumala ja Isa ees on see vaeslaste ja lesknaiste eest hoolitseda nende viljatsuses ja hoida ennast maailmast reostamatuna. See on see, millest me oleme kogu aeg rääkinud. Et me ei tohi lasta maailman ennast vormida. Nagu siin see räägitud piparkoogi vormidest või ka sellest potikedrast. Mõtleme, kellel me laseme ennast vormida, millel me laseme ennast vormida, kas me laseme teha Jumalal seda või me laseme seda vaenlasel teha, mis on täiesti võimalik ka kristlase elus, kui me valime valed asjad, me valime negatiivsed asjad, me valime valed asjad, mida vaadata ja mida kuulata, nüüd see kõik vormib meid. Nii et paneme ennast selle Jumala potikedra peale ja laseme Jumalal ja Jumala sõnal ennast vormida ja me oleme õnnistatud.